Ayo kita jalan-jalan ke kebun ya teman-teman. Wah, ini ada pohon durian nih teman-teman. Wih, itu ada apaan? Nyangkut teman-teman. Wih, ini ada mobil balap warna oranye teman-teman. Wih, keren sekali ya. Bisa-bisanya nyangkut di sini. Kita taruh di wadah aja ya teman-teman. Ayo kita cari lagi. Mainan apa yang akan kita temukan selanjutnya ya teman-teman. Wih, ternyata kita menemukan dinosaurus teman-teman. Wah, keren sekali ya. Leher dan ekornya sangat panjang nih dinonya nih. Kita taruh sini aja ya teman-teman. Ayo kita lanjut lagi mencari ke sini. Ataukah ada? Wah, ternyata ada. Ini ada T-Rex ya teman-teman. Wih, keren sekali nih T-Rex-nya nih. Kita taruh sini dulu bersama Dino ya teman-teman. Ayo kita lanjut lagi mencari. Wah, ini ada apa nih? Wih, ini ada jet tempur warna oranye teman-teman. Keren sekali. Kita taruh di sini nih bersama mobil balap warna oranye ya. Kita lanjut lagi mencari. Oh ya, jangan lupa subscribe, like, dan komennya juga ya teman-teman. Wih, itu ada pesawat lagi teman-teman. Wah, ternyata ini pesawat Garuda Indonesia teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh di sini nih bersama pesawat jet tempur ya teman-teman. Kita lanjut lagi. Wah, ini ada truk dam teman-teman. Wih, keren sekali ya truk damnya ya. Kita taruh sini dulu ya teman-teman. Wih, banyak sekali bunga ya. Sangat indah nih kebunnya nih, dipenuhi dengan bunga. Wih, ini ada bulldozer teman-teman. Wah, keren sekali ya bulldozernya ya. Kita taruh di sini dulu ya teman-teman. Ayo kita lanjut lagi ke sini nih. Kira-kira ada nggak ya di sini mainannya teman-teman? Wah, ternyata ada. Di sini ada motor GP teman-teman. Wih, keren sekali ya. Warna hijau. Kalian mau nggak teman-teman? Kita taruh sini dulu ya. Ayo kita lanjut lagi mencari. Wah, bunganya sangat indah ya teman-teman. Wih, itu ada apaan teman-teman? Wah, ternyata ini ada ekskavator teman-teman. Keren sekali ya. Kita taruh sini dulu ya teman-teman, ekskavatornya. Kita lanjut lagi mencari apa yang akan kita temukan. Wih, ternyata di sini kita menemukan mobil balap warna abu-abu ya teman-teman. Keren sekali nih mobil balapnya nih. Kita taruh di sini ya. Nanti kita suruh balapan sama mobil balap warna oranye teman-teman. Jangan lupa subscribe, like, dan komennya juga ya teman-teman. Wih, ini kita menemukan Ultraman teman-teman. Keren sekali ya Ultraman-nya. Kita taruh sini aja dulu ya teman-teman. Ayo kita lanjut lagi. Sepertinya masih banyak mainannya ya teman-teman. Wah, ini ada mobil sport warna biru teman-teman. Keren sekali ya mobilnya ya. Kita taruh sini dulu teman-teman. Ayo kita lanjut lagi mencari. Wah, ini kita menemukan apa teman-teman? Wih, ini truk rescue. Keren sekali ya teman-teman. Kita taruh sini dulu ya. Sepertinya mainannya banyak sekali ya teman-teman. Apakah masih ada? Wah, ternyata masih ada teman-teman. Ini ada topeng Spiderman ya teman-teman. Keren sekali.
kita taruh sini dulu. Wah, keren sekali. Mainannya masih banyak ya teman-teman. Wah, ini masih ada yang tertinggal nih. Ini ada Ultraman warna merah. Keren sekali ya teman-teman. Kita taruh sini dulu nih Ultraman-nya nih. Wah, mainannya sudah banyak ya. Ayo kita bawa pulang. Dadah.